Çocuklarda olan kuru öksürük genellikle altta yatan nedenin tedavisiyle düzeltilebilir. Bu kuru öksürük eğer bir alerjik nedene bağlıysa nefes borularında bronş hiperreaktivitesi dediğimiz aşırı duyarlılık kazanmış nefes borularının oradaki iltihabın yatıştırılması, mikrobik olmayan bir iltihaptır, alerjiye bağlı iltihaptır. Onun yatıştırılması için nefes borularından veya ağızdan alınan çeşitli ilaçlarla bu yatışma sağlanabilir ve öksürük durdurulabilir. Onun dışındaki kuru öksürük nedenlerinden bir tanesi psikojenik öksürük olabilir. Psikojenik öksürüğü olan çocuklarda özellikle geceleri olmayan, gündüzleri daha gürültülü olan bu öksürük tipinde diğer bütün hastalık nedenleri olmadığı ispat edildikten sonra bir psikiyatrist yardımıyla tedavisi söz konusu olacaktır. Yabancı cisim yutma sadece bebeklerde değil, büyük çocuklarda da görülebilir. Yanlışlıkla yemek yerken nefes borusuna kaçırdığı bir gıda artığı veya kaleminin arkasındaki silgi parçasının yutması gibi bir yabancı maddenin akciğere kaçırılması söz konusu olabilir. Bunlar da kuru öksürük nöbetine yol açabilir. Eğer çocukta alerjik bronşit yok ise, astım yoksa, diğer bütün araştırma yöntemlerinde başka kronik bir akciğer hastalığı yoksa ve çocuğun öksürüğü geçmiyorsa çocuk göz hastalıkları uzmanları tarafından bronkoskopi yapılarak nefes borusunun içerisinde ne olduğu anlaşılır ve var ise yabancı bir cisim o çıkarılarak tedavi uygulanır. Dolayısıyla etken neyse, öksürüğü yapan, kuru öksürüğü yapan etken neyse tedavi ona göre yapılır ve öksürük solunum borularında ve akciğerin içerisindeki bütün hastalıklarda hastalığın kendini ifade etmek için kullandığı bir belirtidir. Dolayısıyla tek bir hastalık öksürük yapmadığı için o hastalığın ne olduğunu öğrenip bulup onun tedavisi yapılmadan öksürüğün tedavisi yapılamayacaktır.